Já. Ég gleymdi 20 grömmum af grasi í úlpuvasanum mínum í tvær vikur þegar ég var borgarstjóri. Við ætlum að segja satt. 20, ok. Fyrsta, var þetta til einkanota? Nei. Þetta, ég fann þetta. Fannstu 20 grömm af grasi? Já. Hvað fannstu 20 grömm af grasi? Í Hólavalla kirkjugarði. Gamla kirkjugarðinum. Ég var labbaðar með hundin minn og hann var eitthvað svona þefa af einhverju og þetta var líka á þeim tíma þar sem ég var að sýna gott fordæmi með því að tínu bara svona rusl sem ég fann og ég vissi ekki hvernig hvort það færi í sem sagt ólífrænt eða lífrænt. Þannig flokkurinn stoppaði þið svolítið? Já. Já. Það var svolítið bara í vasan í staðinn? Þannig ég setti í vasan, ég ætlaði að pæla í þessu og gleymdi þessu. Svo bara var þetta hann í tvær vikur. Og, hvernig fattar þetta, varstu búin að vera mikið í úlpunni með eiturlyfin? Já, búin að vera mjög mikið í henni og var búin að fara á fundi með alls konar ráðherrum og með hérna 20 gramma grasi á mig. En hvernig fannst þú svo grasið? Einmitt. Hvernig fann ég það? Nei, fannst þú það svo, fattar við bara, herri, já, ég er ennþá með grasi. Já. Já. Ég sem sagt var að fara í vasan, ég var að leita að hérna... Varst ekki búin að fara í vasan í tvær vikur? Nei, ég var ekki búin að fara. Nei, hérna, ég var ná í bíli svona. Og þá fann ég þetta og þá var sonur minn með mér. Og ég fann þetta og ég tók þetta upp og ég sagði hérna, er þetta ekki gras, sagði ég með hann. Og hann sagði, hvað ertu að gera með þetta, pabbi? Ég sagði, ég fann þetta. Okay. En hérna, þá tók hann þetta. Hann sagði bara, ég skal taka þetta. Já, bara heilt. Við erum að tala nonna litla, eða ekki? Nei, við erum að tala Frosta. Það var það Frosta. Já. En byrjuðu hann sagði bara, ég skal bara taka þetta. Já. Og hirti bara grasið. Já, hann tók þetta bara. Þannig fóruðu ekkert með þetta til lögreglunni? Ég held að kannski hafi hann farið með þetta til lögreglunni. Já. Já, ok. Ok, ok. Ég held það. Já. Frosti góði strákur, ég þekki hann sko. Já. En finnst þið bara ekki pínu skrítið að þess að þú varst að sækja bíllyklana? Þessar tvær vikur, sko. Já, maður stið ekki búin að vera að dundast eitthvað í vösunum. Þú þurftir aldrei að sækja, ég meina... Nei, ég var náttúrulega með, sko, ég var með einkabílstjóra. En af hverju var það... Ég gleymist þetta þú varst borgarstjóra. Já, en þennan eina dag, hvað varstu þá að fara að gera á bílnum? Hérna, Frosti, sonur minn, hann var að koma að fá bílinn lánaðan og þurfti að sækja lyklana. Þess vegna fór ég í vasan. Sko, ég hef séð það í myndum. Þetta, ég virta þetta nú ekki, sko. Nei. En ég áætlaði, þetta eru cirka, já. Þetta eru cirka 20 grömm. Svo ég eins og í myndinni þarna, sem ég sá einu sinni. Bíómyndinni? Já, eða þættir, einhverju þættir á Netflix. Já, já, já. Hann var með 20 grömm á sér. Ég átti hann ekki á þessum hvað þetta er mikið, sko. Hvað segirðu? Er þetta bara svona lítill póki, svona? Geturðu sýnt okkur umfangið? Þetta er svona umþabil, svona. Já, vá. Wow. Yeah. Vá. Svona sipplokk póki. Þetta er alveg púðið af grasi. Þetta er alveg bara púðið af grasi. Já, ég myndi segi þetta væri sko... hann er svona póki. Já, vá. Wow. Wow. Alveg fullt. Svona með svona sipplokk, já. Eða hugsanlega svona, já. Ég segi það frekar. Svona lítið. Svona. Það búið að minka svolítið. Já, hitt var helviti stór. Já. Það verið svona. Nei, svona. Fullur af grasi. Fullur af þessu fínasta grasi. En þú veist það ekki, sem? Nei, ég þekki það ekki, sko. Þannig að, já. En svona getur gerst. Fannstu hvernig að sprautunálar? Sprautunálar fann ég, já. Hvert fara þær?
í flokkur? Þær fara í almennt sorp. Það fara í almennt sorp. En hvað segir, þetta trúverðugt? Var hann með, hvað, 20 grömm af grasi í vasanum í tvær vikur? Ég held að þetta sé satt. Þetta bara ekkert eitthvað sem að kemur fyrir hann. Já. Þið segir satt? Eins, mikið, þetta var samt eins og lýi, sko. Þetta var allt eitthvað... Þetta ég segi það, sko, þetta svo, þetta alveg lýgilega saga. Hugsa ykkur ef Dagur B. Eggerts væri með þetta, en, það var ekki lægi. Nei, en jú. Allt í lægi. Já, þetta er sann. Það er sann, myndi hlægja bara, já, fannst þetta. Já, já, gott með þetta, Það þið segjum þessi satt. Ok. Þið segjum satt. Jón, satt eða lögið? Þetta er satt. Já!